Si ngă hmei chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc, hmei bôi nhọ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mơ̆ hmâo ôh. Yua ya ngă, msĕ kŭn ƀăng video anŭn lĕ, jing drơi ƀuh Yuan klin plah mă lŏn ala ia djuh ană Đêga ala tăp ngư či čang drơi msĕ si ti xã Ea Pôch, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Snăn kŭn ƀăng video anŭn hmei mơ̆ hmâo tuôm nao quay ôh, leh hmei kăn tuôm thâo lĕ. Ƀiădah djuai ana drơi, găp djuai drơi, đa đa jing Yuan diñu ĕp kơ hmei. Msĕ snăn. Jing jih tơlơi anŭn drơi ƀuh, drơi lăng, drơi thâo, msĕ si ti xã Ea Pôch. Nao plah mă lŏn ala ia djuh ană Đêga či čang drơi truh kơ 40 hecta. Snăn ƀuôn sang drơi mơ̆ hmâo nung tuah ƀơ̆ng huă, ƀuôn sang drơi hơdip sui thŭn leh. Snăn ƀuôn sang drơi ur krao čŏk hia, mơ̆ brơi phung Yuan ñu lŏ ngă dơ̆ng ôh. Jing čang kơ diñu mbha brơi ană Đêga drơi mơ̆ hmâo nung tuah ƀơ̆ng huă, kah mbha nung tuah ƀơ̆ng huă kơ phung drơi msĕ snăn. Ƀiădah si ngă Yuan klin ñu lač hmei jing phung msĕ si kah anăn mbha phung, kah anăn mbha djuai, ƀiădah mơ̆ hmâo djŏ msĕ snăn ôh găp anai djuai pul. Snăn anŭn anŭn brơi diih mĭn nik, ksiêm nik, lăng nik. Hmei jing phung tui duah kơ tơlơi pă ênô, tơlơi êngiê, tơlơi čang tơlơi hơdip mtăp mđơr plah wah Yuan leh anăn hŏng Êđê. Hmei mơ̆ hmâo kah anăn mbha djuai ôh. Hmei čang Yuan ăt dưi mă bruă hlăm văn phòng cơ quan luật pháp, Êđê ăt dưi mă bruă hlăm văn phòng cơ quan luật pháp. Msĕ mơ̆n. Hmei čang, tơdah Yuan ñu hmâo msĕ si kơnuk kơna Êđê, hmei hmâo kơnuk kơna mơ̆n hmei čang. Tơdah Yuan ñu hmâo quân đội, Êđê drơi hmâo quân đội mơ̆ dŏ mbĭt hŏng ñu, snăn hmei čang. Hmei mơ̆ kah anăn mbha djuai ôh, ơ Cộng sản Việt Nam. Snăn kơ tơlơi hmei dŏ kwưh kâo hmei, tơlơi hmei dŏ čang anai. Yua ya ngă, lŏn ala ia djuh ih plah mă, leh anăn lŏn ană mơnuih hmei ih mă krư̆ msĕ si ti hruê 20 ih sư gô niê krư̆ 4 thŭn. Ƀiădah tơlơi anŭn jing kơ tơlơi ih tŭ juă, kơ tơlơi ih ngă jhat ƀai. Mơ̆ hmâo msĕ si mdei ôh. Ƀiădah ƀing tơlơi ih vô anŭn čang kơ tơlơi êngiê tơlơi đaŏ. Leh čih mdah hưn mdah tlâo pŏk hră kơ kơƀut čar gŭm kơyua kơ tơlơi msĕ si ih ngă jhat ƀai kơ ană mơnuih ƀuôn sang ala Đêga tăp ngư či čang. Snăn kơ tơlơi ih krư̆, ơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Msĕ mơ̆n kơ anôk lŏn ala 40 hecta anai, 40 hec. Ƀiădah ih plah mă, ih brơi kơ Yuan klin ih. Snăn ană Đêga či čang tăp ngư hmei ur čŏk ur hia, mơ̆ hmâo nung tuah ƀơ̆ng huă ôh. Snăn ih lŏ ba khăn dơ̆ng. Ih lŏ ba sô ƀĕk rê, ih lŏ ba lu mta cơ quan luật pháp ih. Snăn ih kơtư̆ juă hmei, ih plah mă lŏn ala ia djuh hmei. Ƀiădah ih lač hmei jing kơtư̆ juă ih, leh hmei jing phung jhat ƀai, phung roh ih. Ih lač hmei plah mă lŏn ala ia djuh ih. Snăn jing mơ̆ djŏ ôh Cộng sản Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn, ơ găp anai djuai pul, jih kơ tơlơi anŭn, đăm diih hmư̆ tơlơi Cộng sản Việt Nam ôh, diih ƀuh leh. Lŏn ala ia djuh, pưk hma đang sum phê, jih ñu plah mă leh, ñu mă jih leh. Kơnơ̆ng diih mơ̆ lŏ hmâo tơlơi hơdip, mơ̆ lŏ hmâo êlan ôh. Msĕ snăn. Snăn, ƀing hmei ñu lač chia rẽ, hmei mơ̆ hmâo chia rẽ ôh. Hmei čang dŏ tui duah tơlơi tăp mđơr, tơlơi êngiê, hmei čang. Yuan hmâo anai, Êđê ăt hmâo anai mơ̆n hmei čang. Yuan hmâo tơlơi dưi, tơlơi hơdip, Êđê ăt hmâo tơlơi dưi, tơlơi hơdip hmei čang. Hmei mơ̆ hmâo čang ôh Yuan kơtư̆ juă, Yuan ngă jhat ƀai, Yuan plah mă lŏn ala ia djuh, Yuan mă krư̆ đăl, Yuan bi mdjiê ană Đêga ƀuôn sang ala tăp ngư či čang drơi, hmei mơ̆ čang ôh, ơ găp anai djuai pul. Snăn kơ jih tơlơi anŭn, msĕ kâo lač kơ nuai. Mơ̆ djŏ hơjăn păn Êđê drơi ôh, mơĭt hriê kŭn ƀăng, dŏ tơlơi ur driâo ur krao, wơ̆t Yuan ñu msĕ mơ̆n. Ih lăng trang mạng dŏ hâo lĕ, ñu mơĭt hriê kơ kâo. Diñu nao ur krao msĕ si công ty cà phê Phước An. Ngă jing lŏ mă wĭt lŏn ala anŭn jing kơ ƀuôn sang ngă sui thŭn leh. Lŏ thuế lu prăk 50 triệu. Sa thŭn jing 1 hec. Ƀiădah anŭn anŭn ya lŏ mơ̆ phê lĕ, jing pla ană sơriêng rĭč. Snăn ñu čang gơ̆ mơ̆ dưi thuế ôh, mơ̆ dưi ngă ôh, ñu mă wĭt kơ kơnuk kơna ñu, kơ công ty ñu ƀu mă. Msĕ snăn, jih tơlơi anŭn, mơ̆ djŏ hơjăn Êđê drơi ôh, wơ̆t Yuan ñu msĕ mơ̆n, ih lăng trang hâo lĕ. Ñu brơi mơĭt kơ kâo, kâo ƀuh jih video msĕ snăn. Jih kơ tơlơi anŭn, ơ găp anai djuai pul. Snăn, kơ bruă hmei čang, hmei čang tơlơi êngiê, kơ tơlơi đaŏ hmei čang, Yuan klin kơnuk kơna Việt Nam, hmâo tơlơi mjưh mdei, mơ̆ hmâo tơlơi lŏ mă krư̆ đăl drơi ôh, leh mbha lŏn ala ia djuh drơi. Brơi ñu ƀu wĭt nung tuah ƀơ̆ng huă kơ phung ană Đêga ala tăp ngư či čang, snăn hmei čang, ơ găp anai djuai pul. Ƀing tơlơi Yuan pia hmei, Msĕ si chia rẽ khối đại đoàn kết, lĕ đăng tải video xuyên tạc, dŏ anŭn mơ̆ hmâo ôh, yua dah dŏ video anŭn lĕ, jih jang phung drơi ƀuh laih, ƀôn sang drơi ƀuh laih. Video anŭn lĕ, jing ƀul rup, dŏ anŭn hiện trường xảy ra, tơlơi Yuăn klin kơtư̆ juă drơi. Snăn ñu ăl snăk. Ñu ăl kơ ñu ăl, ñu ăl kơ Quynh. Laih ñu ăl kơ kâo, ñu ăl kơ lu mơnuih đa. Jing hmei khăp kơ diih, hmei čang kơ diih, hmei huĭ kơ diih. Msĕ si luč hlăm pre đe lĕ, lĕ hlăm ia bha mŭt tăm. Yuăn tiŏ tlŏ tiŏ koh diih, tiŏ djai diih, hmei mơ̆ čang. Snăn jing hmei hmâo dŏ anŭn hmei dưn hŏ ƀu čar kơ. Snăn Yuăn klin ñu huĭ, găp anai ñu huĭ. Jih hlăm tơlơi anŭn, hmei dŏ kwưh kâo, hmei dŏ hưn dah kơ ƀu čar kơ, čang kơ arăng thâo bruă anŭn, găp anai ñu huĭ. Msĕ snăn, drơi ƀuh, drơi bŏ hŏng tơlơi ênguôt hning, drơi bŏ hŏng tơlơi rŭng răng kyua yang ngă. Amĭ drơi, ama drơi, amiêt drơi, wa drơi. Pưk sang đang phê drơi jih pha Yuăn mlŏm mơ̆. Yuăn si ngă, ñu sơmpah kơnuk kơna. Ñu msĕ si sa ling khan prŏng, nao ƀing kơdơ̆ng hŏng ƀôn sang drơi, nao plah mă lăn lai ñu drơi. Ba asâo, ba grê, ba phao tuang msĕ si công an, đang lĕ ra, djŏ snăn ôh. Anŭn ba phao tuang, anŭn ba asâo ba grê, dih ƀuh laih. Hlăm anŭn rơbih blah ngă. Dua nah klei ktang, dơ̆ng klei ktang. Phung phao, hơdăng phao, asâo, hơdăng asâo. Ƀing anai, pioh msĕ si djă phao, pioh nah, nah Đêga ala dăp ngui jih jang. Djă ba grê, kăp nao ƀing kĕ. Phung nah Đêga ala dăp ngui jih jang. Snăn hĕ, anŭn đại đoàn kết anŭn hĕ. Snăn hĕ tơlơi wa hôm tô. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kâo dŏ mĭn tơlơi anŭn ka djŏ. Tơlơi anŭn jing diih rai kơtư̆ juă plah mă lăn ala. Ană Đêga, ană dăp ngui jih jang. Ih ba phao, ih pioh nah, ană Đêga hmei. Ih ba asâo, ih pioh ƀing kĕ, ană Đêga hmei. Snăn jih hăng tơlơi ih tŭ hmei. Ih lač hmei, bôi nhọ ih, hmei chia rẽ khối đại đoàn kết, hmei đăng video anŭn ih lač video hmei luar. Ƀiădah, hlơi ƀuh anŭn. Djŏ mơ̆ng công an ih. Djŏ mơ̆ng quân đội ih. Snăn roh klin Cộng sản Việt Nam. Brơi ih dlăng. Hmei ƀu hmâo luar. Msĕ snăn. Snăn kơ jih tơlơi anŭn. Drơi ƀuh lu snăk. Lu snăk kơ anai hĭn. Đa đa si ngă, ñu ngă, ñu mă bìa đỏ ih. Msĕ si tui hĭn jing ngă. Laih ñu mă bìa đỏ ih. Ñu brơi ih ƀiă. 50 triệu, 100 triệu, 200 triệu, 300 triệu. Laih hơdôm pluh boh hŏ ñu blơi lăn ih ñu laih. Laih ñu brơi dơ̆ng anŭn ñu mă ih. Nao tĕk bìa đỏ ñu laĭ, nao tĕk ñu dŏng mă jih wơ̆t bìa đỏ. Lăng ih anŭn jing pô mkăn sang mă. Dŏng di ih răng kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Laih djuai ana Yuăn klin Cộng sản Việt Nam, phung găp anai djuai phung cộng sản. Tơdah ih mơ̆ răng ôh, lăng ih ñu mă ai mang yơh. Ñu mă ai